tunggu dulu. Tunggu bentar. Tunggu sebentar dulu ya. Jangan lewat, tunggu dulu. Tunggu bentar aja. Bentar aja, tunggu ya, tunggu dulu. Kutut, kenapa? Heboh kali. Lapor aku bro, mamaku di kampung belum ngirimi aku duit bro, suntuk. Rasa boleh, ngegoblok jangan. Udah tahu goblok bukannya mau belajar, malah lasa. Ya udah sini, masuk, makan dulu. Alhamdulillah, makasih banyak ya bro. Makan apa kita? Di dalam. Tuh, di dalam ada antasida, Tut. Buka Google Map, kita cari jalan keluarnya bersama-sama. Oke, Perkutut.